Asak hkrung ai Karai Kasang mying sang a nga u ga law. Dai Madu a chyeju a marang e, anhte hkritung kaw na dai ni dai hkying ten du hkra asak hkrung nga lu re. Ya dai ni anhte nawku daw jau lu ai a lam ma npawt mung, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta hkye hkrang la ai chyeju jaw ai a marang e, anhte hpawng de let Karai Kasang hpe shakawn ai nawku daw jau lu na lam byin wa ai re. Amen. Dai Madu a mying ningsang a nga u ga. Ya dai ni, dinghta mungkan ga ntsa hta, anhte gaw ahkying aten ladaw laman langai mi hta sha asak sak hkrung nga re. Ning re ahkying ten hta anhte tengman ai Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai gaw a lu ai lam re. Ya dai ni ahkying ten hta anhte chyoi rau sha bai jawm myit yu n-gun la lu na matu anhte rau sha Chyum daw langai hkawng hpe anhte jawm myit yu rai ga. Rai yang gaw, shawng nnan ai Chyum daw langai mi hpe anhte hti ga, 2 Korinhtu laika daw ba 5, daw kaji 17 hpe anhte galoi na ga Chyum daw rai na re. Karai Kasang anhte hpe hpa ga shaga na ngu ai hpe anhte bai jawm rau sha jawm n-gun la ga. Rau sha jawm hti ga e, ngai hkawng masum. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai. Shi gaw ningnan hpan da hkrum ai rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Hkrit mi chyeju shakawn ga. Asak hkrung ai Madu nang re, na a shalawt la ai chyeju a marang e, ya dai ni anhte a htani htana asak lu la lu na matu, nang Madu gaw anhte hpe tsawra let na wudang lam hpe lajang da ya sai re. Dai na de daw hkying ten hta rai timung, anhte sak hkrung lam hta mungga hpe rau sha gaw kap la na re. Nang Madu a tengman ai mungga gaw anhte Madu a asak muk re. Anhte hpe hkru gat shangun ai htani htana asak lam de woi wa lam re. Anhte hkum ngau hkum dek shagu hpe sa wa lam hte wa ai lam n bung ai mauhpa, anhte langai hkrai hpe Madu Chyoi Pra Wenyi ga shaga rit. Chyoi Pra Wenyi Madu wang lu wang lang bungli galaw nna, langai hkrai hpe jahkawn jahkrang, shamu jahpaw jahprang, jahtoi shaleng la rit. Ahkying aten lamang yawng hkra hpe Madu hpe ap ai. Shadang sha n-gup n-gau, shinglet shinglau, hkum sai shan, bawnu myit chye myit jang yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Madu nang chyum tep nna nang ga shaga rit. Yesu mying sang hta chyeju shakawn ai rau sha kam la na ga law. Amen. Ya ndai mungga hta kaning nga ta ngu yang, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, lai mat wa sai n re yaw, hpa rai, lai mat wa sai, chain, galai shai mat ai hpe tsun ai. Galai shai mat wa sai da, galai shai mat wa ai lam a sakse gaw, yu mu, ngu ai re. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, gara hte gaw tai wa sai, myit mang ai lam, sawn sumru ai lam, tsun ai shaga ai lam, arawn alai, dai gaw yu mu, ngu ai lam rai wa na. Dai majaw, ndai Chyum ga hpe anhte tsawm hpe yu ai shaloi, Jinghpaw ga hku gaw lachyum rawng ai. Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai, n teng yang gaw, shi gaw nnan hpan da hkrum ai wa n rai nga ai. Dingsa hte mung, hpa mung n galai shai ai, yu mu, myi na raw rai nga ai, ngu lachyum sha rai nga ai. Nhtang hku hti ga nga yang, hpa baw ni galai shai wa na ta? Myi tsa lu na n lu ai, myi kan ni lu na n lu ai, dai hpe tsun mayu n re, dai hpe sha tsun mayu n re. Myit ai, mang ai, myit chye myit jang, kata gaw Chyoi Pra ai Wenyi hkrung wa ai lam gaw, anhte hpe laklai shangun ai lam hpe shabyin ai. Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe mu shangun ai, chye na shangun ai, hkawn hkrang shangun ai, shabyin ya ai, mauhpa shabyin ya ai. Dai gaw anhte hpe masha man hta yu mu, hti yu mai ai laika hkum zawn byin wa na. Amen. Dai majaw, Chyum laika hta e, ndai gaw kasa Pawlu, shi a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, anhte mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu shi a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, shawng nnan daw hte shi Hparishe wa re, Hparishe kaba wa re, Karai Kasang a magam gun sha re, Karai Kasang hpang de grai myit maju jung ai. Karai Kasang hpang de grai maju jung ai, ndai Yuda htung hpe grai tsawra ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du wa na, Yesu a hpang manu mana hkan wa jang, dai hpe hkan sat ai ni dai. Dai mung Karai Kasang hta myit maju jung ai majaw, aw, anhte Yuda htung, Yuda htung hpe sa jahten ai wa, ngu na hku na mu wa. Dai majaw, manu mana Yesu hpang hkan ai ni hpe hkan sat ai wa wa tai. Rai yang e, lani mi na nhtoi hta Damasku lam de sa wa shaloi, Yesu gaw gumra ntsa kaw na shi hpe kayat kau jahkrat kau dat ai. Dai shaloi, kadai nang kadai wa rai ta? Nang hkan tsingri nga ai Yesu ngu wa re. Nazaret na Yesu wa re ai, Madu Yesu Hkristu re ngu tsun ai. Rai yang gaw, ngai gaw Madu e, nang hpe hpa baw zingri wa sa ta? Yesu Hkristu a hpang hkan ni hpe zingri ai, tsun ai, jahpoi ai lam gaw, Yesu hpe zinghpoi hte maret sha re ai. Hpa majaw, Yesu hta hkumhkrang langai sha re. Amen. Kamsham ai ni gaw Yesu a hkumhkrang hta langai sha re majaw, kamsham ni hpe hkra gaw Yesu hpe hkra re. Dai majaw, dai kaw na, Damasku lam kaw na, Yesu hte hkrum ai kaw na, galai shai hpang ladaw na, shi a arawn alai asak hkrung lam, sep kawp shawng na arawn alai hte n bung mat wa, mauhpa galai shai mat ai hpe mu lu ai. Dai majaw, masha marai langai ngai gaw, Hkristu hta marai langai ngai re ai teng yang gaw, shi gaw nnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yawng galai wa sai da. Dingsa hte maw Hkristan ni hpe kan sat ai ni, dai lam ni yawng hkra gaw galai shai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Ya dai ni Chyum laika ni ka ai, ga shaka nnan ni ka ai, law dik htum da kasa Pawlu re. Hkristu a marang e jam jau hkrum timung, kasa Pawlu re. Hkristu a marang e hpang sum e si hkam ai du hkra, Yesu a hpang hkan mat wa shi re. Dai hpe yu ai shaloi, dai gaw anhte yawng a matu yu mu, ngu ai lam re. Amen. Ya dai ni Yesu Hkristu rawng wa jan, myi shawng na lam hte n bung wa ai. Myi shawng e Karai Kasang a magam hkum re, hpa kashe kaba wa rai timung, ya na hku nga yang gaw, sara kaba wa re, ya na hku nga yang, chyum mu nu wa re, dokta wa re, reverend kaba wa re, ya na hku nga yang. Rai tim shi, Yesu Hkristu a dai kabu gara shiga hpe n lu ai, Yesu a Wenyi n lu ai shaloi, shi hkawm taw nga ai lam, shi hpa galaw taw nga ai, shi galaw taw nga ai magam bungli, Karai Kasang a magam bungli pyi hpa re ai ngu matu machyang pyi n chye. Rai tim, Yesu hte hkrum wa ai shani kaw na, yu mu, mauhpa laklai wa bya n byin ai pyi. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu a Wenyi hpe sha n lu ai lam rai yang gaw, anhte a daw jau taw lam, anhte galaw taw lam gaw, Karai Kasang a man hta shut shai taw lam ni law law nga. Ya dai lam hpe yu ai shaloi, anhte asak hkrung lam hpe mung, ya dai ni, Hkristu hta marai langai ngai rai sai teng ai kun, anhte myit yu na matu re. Teng yang gaw, hpa baw rai wa na rai? Nnan hpan da hkrum ai wa re. Asak jaw ai Wenyi hpe lu ai wa re. Dai wa gaw dingsa hte gaw hpa baw rai wa na rai? Lai mat wa na, galai shai mat wa na re. Galai shai mat wa ai lam, galai shai sai law ngu ai lam gaw, yu mu, moi na hte n bung masai ngu ai lam ni re. Ya dai ni na bai matut hti ga, bai matut na, anhte Luka laika daw kaba 19 daw kaji 1 kaw na, 1 kaw na 10 du hkra, anhte rawng jawm hti yu ga, yawng lu hti na matu, dai kaw ka da re majaw gaw, anhte matut noi hti ga kai, ngai hkawng masum. Shaloi Yesu gaw Yerihko mare de shang nna ga sa wa nga ai. Ya Zahke mying ai kang hta ai agyi langai mi nga ai. Dai wa gaw sut su ai wa rai nga ai. Yesu gaw kadai wa re ai shi mu mayu nna, mu timung, masha wunawng chyat nga ai hte, shi gaw hkum nem ai masha rai nga ai majaw, n mu wu ai. Dai rai nna, shi hpe mu lu hkra, shi shawng de gat sa nhtawm, Yesu lai sa wa na ra ai lam makau na lagum hpun hta dung nga ai. Dai de du yang, dai de kai, matut na, matut manoi hti yu ga kai. Yesu gaw dam mada yu nna, Zahke e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai na nngai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi shi alawan sau nna, kabu gara ai hte Yesu hpe hkap hkalum la wu ai. Nga manga ni gaw, dai ni, shi jang, shi gaw yubak kap ai langai mi kaw shang manam sai, nga nna aput angun nga ma ai. Zahke chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sutgan ai ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe karan jaw na we ai. Langai ngai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, Dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai, kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai nga ai. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan dam nna hkye hkrang la na she du sa ai rai nga ai, ngu nna Zahke hpe tsun wu ai. Karai Kasang mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga. Ya ndai gaw hpa baw lam re ta ngu yang, lani mi na nhtoi hta, ndai zawn e na, Yerihko mare de Yesu Hkristu sa wa ai hkying ten hta e, Zahke ngu ai sut lu ai wa, lu su ai wa langai mi, shi gaw Yesu gaw kaning re re wa re ta, ngu ai Yesu hte hkrum mayu ai wa, myit masin shi hta rawng ai. Rai timung, shi gaw, aw, ngai zawn zawn re kang hta sha wa, shi n kaja ai ngu ai hpe shi hkum shi atsawm sha chye ai, atsawm sha shi chye ai. Ding re hte Yesu sa wa na lam hpe shi sa shaloi, shi gaw hkum nem ai re majaw, masha wunawng wa, masha galu ni gaw shi hpe bat shingdan da ai, Yesu hpe n mai mu. Dai majaw shi Kaya nsu masha kaba langai mi le shawng de sa nna, lagum hpun hta, lagum hpun langai mi gaw shang rawt dung nna, dai kaw nga taw nga. Dai shaloi, dai kaw du ai shaloi, Yesu gaw mauhpa yaw, Yesu gaw mauhpa, dai ram masha law taw ai gaw, dai aten hta shi hta grau galu ai ni nga ai, nta hkan na yu taw ni mung nga na re, shi hta grau tsaw hkra tsap taw ni mung nga na re, rai timung, hpa majaw, Yesu gaw Zake hpe sha mu a ta? Ndai chyum ga gaw mahtai rawng ai. Ndai byan anhte hti mat wa sai gaw chyum ga rawng. Rai yang gaw, Zake gaw kaning re wa re ta ngu yang, kang hta sha wa. Dai aten hta Roma aten, Roma asuya up hkang ai aten hta, shanhte gaw ya na ahkun hkang se laning mi na gade, kan htoi la kau ai. Gade, sen hkying gade ngu ya na hkung ang gade ngu ai bang da kau ai. Bang da jang, ale de lu hkra galaw ra sai. U de lu hkra galaw ra sai. Dai majaw, lu tim, n lu tim, matsan mayan ni hpe mung n yu ai. Dai hku nna kang hta ai wa. Dai majaw, yawng e jawm n ju ai, yawng e myi man n lu ai wa, gumhpraw gaw lu ai, rai timung, kadai n ju ai, kadai mung n yu ra ai. Ai ning re ai wa re. Rai timung, Zake a myit masin hpe yu ai shaloi, shi gaw masha she kadun tim, myit masa gaw n kadun ai n re. Yesu hpe mu mayu ai myit masin, Meshiya kadai re ngu hpe shi mu mayu ai myit masin, shi myit n daw n hten ai sha, Yesu hpe mu ga hkrum ai ngu hpe mu lu ai. Ya ndai lam gaw anhte yu yu ga nga yang e, anhte asak hkrung lam hta, ndai a lam hpe myit yu ga nga, ya Yesu hpe, Yesu a hpang kaw hkan ai ni grai law ai. Wunawng wuwa re, wunawng wuwa re ai ten hta, Yesu dai hte du nna, Zake e, a lawan yu wa rit. Dai ni ngai na nta hta manam na nngai law, ngu nna tsun ai ten hta, Madu Yesu Hkristu hpe sanit kaw e mara jawm tam ai. Nga manga ni gaw dai mu jang, shi gaw yubak kap ai wa langai mi gaw shang manam sai, nga na aput angun nga ma ai, nga na tsun ai. Masha law law gaw ra shi hpe aput, Yesu hpe aput angun nga ai. Hpa majaw aput ngun nga ta? Kadai pyi jawm n ju ai ning re masha kaw wa, Yesu wa manam ai ta? Aput angun nga ma ai. Dai hpe mu lu. Rai timung, Yesu Zake a nta du wa shaloi, mauhpa Zake gaw, Madu e, ngai lu da ai sutgan ka-ang hkup hpe matsan mayan ni hpe ngai jaw sa na law. Lama na ngai shanhte hpe mawp sha rai yang, ndai bungli dingsa bai kanaw galaw rai yang, ngu tsun yu ga rai nga. Htam mali bai wa u ga, ndai bungli dingsa galoi mung n galaw sai, ngu nna tsun wa shaloi, Yesu gaw kaning nga ta ngu shaloi, dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai law. Hpa majaw nga yang, shi mung Abraham a kasha rai nga ai. Masha Kasha gaw mat ai ni hpe hkan dam nna, hkye hkrang la na matu she du sai, ngu nna tsun ai. Zake a galai shai ai myit masin, Zake a galai shai ai myit masa hpe mu ai. Dai gaw galai shai ai myit masa yu mu, ngu ai lam ni re. Ya dai ni ndai chyum mungga gaw anhte myit yu ga nga, masha wunawng wuwa Yesu a hpang hkan ma ai. Zake maga hku shawng yu ga nga yang, shi Yesu hpe mu lu na matu shi grai shakut ai. Rai timung, shi hkum nem ai wa re majaw, shawng gaw masha ni law law bat taw nga. Ya dai ni anhte Yesu Hkristu hpe lu na lam kaw pat shingdang ai lam law law nga. Anhte shawng gaw Yesu hpe mu na, Yesu a kabu gara shiga hpe lu na, Yesu a hkye hkrang la ai chyeju hpe lu na matu pat shingdang ai, tinang ja gumhpraw mung mai byin ai. Tinang arawng aya mung mai byin ai. Tinang a chye dum byin dum ai lam mung mai byin ai. Tinang sutgan mung mai byin ai. Lama ma anhte man kaw pat shingdang nga kun? Rai tim, Zake zawn myit hkum kaji, Yesu hpe myit hkrum mayu myit sha rawng u. Amen. Yesu hpe hkrum mayu myit sha rawng u. Dai shaloi kaja wa hkrum na ra ai. Yesu hte hkrum jang, na a asak hkrung lam mauhpa galai shai na ra ai. Ya dai ni du sa ni mauhpa galai shai na ra ai. Nang nambat langai gaw Zake zawn, ngai gaw kang hta sha wa, ngai gaw n kaja wa re. Nambat langai Yesu hte hkrum na ningkam gaw, ngai yubak lu ai wa re. Ngai Yesu man hta n hpring zup ai wa re, gawng kya ai wa re, ngu ai. Nambat langai ningkam sha n rai yang gaw, Yesu hte hkrum na matu n mai byin ai. N mai byin ai. Hpa majaw, Yesu gaw Zake hpe sha mu a ta, ngu ai shaloi, shi gaw tsun da ai. Yesu gaw man mat ai ni hpe hkan tam nna na hkye hkrang la na matu she sa ai. Yesu tam ai masha gaw Zake rai taw nga. Amen. Dai majaw, Yesu tam ai masha gaw anhte rai taw u ga. Amen. Nang rai taw u ga, ngai rai taw u ga. Ya dai ni masha law law hpe yu ai shaloi, Yesu a hpang hpe hkan taw nga yaw. Wunawng wuwa Yesu a hpang she hkan taw nga ai. Shanhte gaw Zake a nta kaw shang manam ai hte, shi gaw yubak kap ai wa kaw shang manam sai nga na, aput amun nga na, Yesu hpe mara shagun ai. Taw ding nga yang gaw, gara hku na, hpa majaw aput angun nga a ta? Shanhte gaw shanhte a dinghpring dum ai, shanhte a chyoi pra dum ai, shanhte a myit masin hta Yesu a hpang she hkan taw timung, hpa majaw hkan ai ngu hpe shanhte n chye ma. Dai majaw, hpa majaw Yesu gaw Zake hpe sha mu ai ta, ngu ai shaloi, sanit kaw mahtai rawng ai. Hpa majaw ta, Yesu gaw mat mat ai ni hpe hkan nna, sa na hkye hkrang la na matu re majaw, Yesu gara kaw na mat mat a ta, ngu shaloi, Eden sun kaw namsi hkum sha yaw, sha shani teng teng si na, ngu nna tsun. Rai timung, shinggyim masha ni gaw, Adam yan Ewa gaw namsi sha kau sai. Dai shaloi shana de jan du wa ten hta, ningpawt ninghpang 3, daw kaji 90 kaw e, shana de jan du wa ten hta e, Adam e, Adam e, nang kanang kaw rai nga n ta? Adam e, Ewa e, Karai Kasang shaga ai. Karai Kasang n mu na n re. Karai Kasang Adam yan Ewa makoi taw nga chye ai. Hkrung nga ninglen Karai Kasang hte daw hkam mat wa, dai gaw Karai Kasang man kaw na mat mat wa ni re. Karai Kasang kaw na mat mat wa, Adam yan Ewa kaw na shangai wa, dinghta mungkan ga masha ni anhte rai ga ai. Dai majaw mat mat wa sai, Eden sun kaw na mat mat wa sai, shinggyim masha ni hpe yubak ka-up mat wa sai, yubak a majaw Karai Kasang hte daw hkam mat wa sai shinggyim masha hpe hkan tam la nna, hkye hkrang la na matu du sa ai Yesu re ai. Dai majaw dai kaw yu ai shaloi, hpa majaw Yesu gaw Zake hpe sha mu a ta, ngu ai shaloi, hpa majaw Yesu gaw Zake hpe sha mu a ta, ngu ai shaloi, yu yu ai shaloi, Zake myit masin gaw, ngai n re kang hta ai masha gaw, ngai n re n kaja masha gaw, Yesu mung kam hkrum na n re, ngu ai myit masin rai na, shi a kraw kata na. Dai majaw, Yesu gaw ara law, shi tam ai masha gaw, wunawng wuwa yawng hta grau nna, Zake byin taw nga ai. Amen. Kadai byin taw aw? Zake byin taw nga ai. Wunawng wuwa gaw law law she hkan tim, Yesu tam ai masha n rai taw nga ai. Ya dai ni ntsa lam yu ai shaloi, Hkristan nga na anhte amyu sha ni pyi gaw, 99 shadang lam Hkristan hkrai re. Nawku hpung she n bung timung, Hkristan hkrai re. Rai timung, dai prat na masha wunawng wuwa mung Yesu a hpang hkan ai zawn, shanhte langai hte langai yaw shada lam bung ai. Nkau mi gaw ana zinli, mai sai mayu na sha hkan ai ni mung nga ma. Nkau mi gaw muk sha mayu na hkan ai ni mung nga ma. Nkau mi gaw mara hkan tam na matu Yesu a hpang hkan ma. Nkau mi gaw shara langai ngai mi lu nhten, Petru ni a yaw shada lam. Shara langai mi mi lu wa nhten, Yuda ni hkawhkam tai wa yang, wunji aya ram gaw mi lu wa nhten ngu nna hkan ai ni mung nga. Nkau mi gaw Meshiya re nga hkan ai. Rai timung, masha nga manga hte gaw Yesu hpe shi gaw yubak kap ai wa kaw shang manam sai nga aput angun nga re ai, nga sai kaw nan gaw, de cha. Shanhte Yesu tam ai masha n rai taw nga. Yesu tam ai masha wunawng wuwa she hkan taw timung, Yesu tam ai masha gaw Yerihko bunghku kaw, Yerihko mare kaw shang wa shaloi, Zake hpe mu tam la re. Haleluya. Dai majaw, Zake zawn, Yesu Hkristu hpe Meshiya hkye hkrang la madu majing re ngu na mu tam la na gaw hkrai ahkyak ai re. Ya dai ni anhte Hkristan ni hkan nga ga ai, Yesu a hpang gaw hkan nga ga ai. Anhte shangai nam Hkristan tai wa nga na re. Hkristan Yesu a hpang hkan nga ga ai. Rai yang anhte shaman chyeju sha lu na matu hkan taw kun? Lama ma anhte sanpoi awng mayu majaw hkan ai kun? Dinghta mungkan ga ntsa hta tinang a akyu a matu, tinang awng dang mayu ai matu, lama ma majaw hkan taw kun? Ya dai ni kalang bai myit yu ga. Lang bai myit yu ga. Ngai Yesu a hpang hkan ai, Zake zawn, aw, ngai gaw yubak masha re. Yesu hkan tam ai, ngai gaw yubak masha re ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju ngai ra ai, ngu nna, Zake zawn myit la yang gaw, anhte Hkristan tai ai lam gaw, Yesu a hpang hkan ai dai wunawng wuwa masha hte bung na re. Hkan gaw hkan nna, hpa majaw hkan ai re mung n chye, hpa baw a matu hkan ai re mung n chye, hkan gaw hkan nga ai. Anhte hkalup nga yang gaw, hkalup hpung masha re majaw, poi daw sha ai, hkalup hkam ai, ngu ai hku sha anhte hkan taw kun? Hkristan re majaw, nawku jawng sa, Hkristan re majaw, alu bang taw ai ngu ai hku sha, rai yang gaw, dai ni jang myit yu ga. Ya dai ni jang anhte n myit yu yang, anhte a asak hkrung lam hta, mat mat ai masha kaw naw lawm taw yang hkrit hpa re. Dai masha wunawng wuwa kaw zawn, Yesu tam taw masha n rai yang, Yesu a hpang she hkan taw timung, Yesu hte htani htana daw hkam mat ai kaw n du u ga, dai ni kalang bai shadum yu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu du sa ai lam gaw, yubak shinggyim masha ni a matu re ai. Masha langai mi a majaw yubak gaw dinghta mungkan ga de du wa ai. Dai yubak a majaw si hkrung si htan hkrum ai. Dai yubak a shabrai gaw si ai lam re. Si ai ngarai kaw na lawt lu na matu, shinggyim masha ni tinang a atsam marai hte n mai byin masai. Tinang a chye chyang ai nyan hte n mai byin masai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du sa ai. Du sa nna, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni a yubak mara, kaw mai kaw sha yawng hpe wudang ntsa kaw shi si hkam ya, shi wa hkau ya sai. Dai Madu Yesu Hkristu hte arau ngai si hkam sai. Nang mung dai Madu Yesu Hkristu hte rau si hkam ai kaw lawm ai nga yang, lup makoi kaw mung lawm na re. Lup makoi kaw lawm ai nga yang, Madu Yesu Hkristu chyum mungga ni nga ai hte maren, masum ya ngu ai nhtoi hta bai hkrung rawt wa ai she Madu Yesu Hkristu hte rau nang mung hkrung rawt wa na re. Dai Madu Yesu Hkristu hte hkrung rawt wa ai masha gaw galoi mung bai n si sai. Amen. Htani htana si ai kaw na, htani htana asak hkrung ai de, dagam dala kaw na chyeju de, htani htana ngarai lam kaw na sumsing lam de, Yesu Hkristu a marang e lawt wa lu na re. Dai Madu Yesu Hkristu a asak jaw ai Wenyi hpe lu ai wa, asak jaw ai Wenyi hpe lu ai wa gaw, Yesu Hkristu a kasha, htani htana sumsing kasha re. Dai Wenyi hpe lu ai wa langai mi mung, arawn alai galai wa. Hpa baw rai wa o? Arawn alai galai wa. Myit mang ai lam galai wa. Sumru ai lam galai wa. Hkum sai shan myit hku n rai. Mungkan ga mi na masha dingsa myit hku n rai wa. Kasa Pawlu hpe yu shaloi mung galai shai sakse mu taw nga, yu mu, ngu na nga taw. Bai na Zake hpe yu shaloi mung Yesu Hkristu hte n hkrum shi ai aten ladaw kaw na, Yesu Hkristu hte bai hkrum ai aten ladaw n bung ai, yu mu, galai shai wa lam nga. Ya dai ni gaw, anhte gaw yu mu ngu ai gaw nga nga kun ngu gaw myit yu hpa re. Ya dai ni nye a asak hkrung lam hpe yu ga nga yang mung, lai sai ahkying aten hta 2011 ning a wora de, ngai gaw mungkan masha hku na asak hkrung wa. Mungkan ga hta n lu n sha hpa n nga ai, ngai n pyaw ai hpa n nga ai, ndai asawng gaw moi asawng yawng hkye sawng ngu ai re, dai gaw ngai pa la sa hit ai shara rai nga. Nye a pyaw len ginra gaw le kalap kaw rai nga. Le ya na ya prat na hku ngang hkye hti wi ni rai nga. Dai gaw nye a pyaw len ginra. Hote gaw nye a hpai kayat shara rai nga. Rai nga, la sharang gaw nye pyaw len ginra, ndai hkan asawng hkrai hkrai rai nga. Ya dai ni moi gaw pa la sa hit rai, saw sha shwi ai rai nga. Shara ra gaw Karai Kasang hpe shakawn ai shara dai wa. Amen. Dai gaw Karai Kasang a man hta nye a galai shai wa sakse re. Moi gaw nye a shakawn ai shara, hpa baw ta, Satan a sadik shu, mungkan ga a pyaw hpa lam kaw, pyaw len ai kaw, nye a pyaw dingmyit dik shara shatai ai. Ya gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun ai shara kaw myit dik shara tawn ai. Karai Kasang hpe shakawn ai shara myit pyaw myit dik re. Dai gaw, nye a asak hkrung lam hta wenyi galai shai wa hte shinggan na arawn alai, myit masa myit masin galai shai wa sakse re. Dai gaw, nu wa hpunau ni, wunpawng amyu sha ni man hta yu mu ngu ai lam ni re. Dai gaw nyet kau n nu ai lam ni re. Dai zawn sha, anhte langai hte langai Karai Kasang a lam, Karai Kasang a hte hkrum ai kaw, yu mu ngu ai lam ni anhte hta nga na re. Kasa Pawlu mung galai shai sakse nga ai. Zake mung Yesu hte hkrum ai shaloi galai shai lam ni nga ai. Chyum laika ni kaw law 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 Yesu hte hkrum ai hpang, mauhpa galai shai lam ni nga ai. Dai gaw asak jaw ai Wenyi hpe lu la majaw re. Dai majaw Ezekiela laika daw ba 36 daw kaji 26, 27 kaw gaw, myit masin nnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta e wenyi nnan bang ya na nngai da. Nanhte a kraw lawang na nlung salum hpe shaw kau na shan salum bang ya na. Nanhte hpe ngai nye a matsun maroi hkan nang lu hkra, nye a wenyi hpe nanhte a kraw lawang hta bang ya nna, nye a matsun maroi ga hpe hkan nang na, nye a masha majing shatai la na. Ya dai ni, masha dingsa ngu ai Yesu Hkristu hte n hkrum shi ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu majing re ngu na n lu hkap la shi ai ni a kraw lawang hta, anhte kraw lawang hta dai Madu a wenyi n nga. Dai Madu a wenyi n nga jang, Madu a myi mu ai hku n chye mu ai, Madu na ai hku n chye na ai, wenyi ninggang hku n chye mu ai. Yesu hte hkrum wa ai ten hta, dai Madu gaw anhte kraw lawang hta, Chyoi pra Wenyi hku na shanu wa ai ten hta e, anhte hta galai shai wa na ra ai. Galai shai wa shaloi hkrung ai lam rai yang, hkrung ai lam a sakse mu wa na ra ai. Dai gaw, mungkan shinggyim masha ni a matu yu mu, kasa Pawlu moi na hte n bung sai. Yu mu, Zake moi na hte n bung sai. Yu mu, Htora wa gaw, Lera wa gaw, moi na hte n bung sai law. Dai gaw yu mu, ngu re. Dai majaw, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dingsa hte gaw lai mat wa sai, ne yaw, lai mat wa sai. Yu mu, lai mat wa sai ngu ai sakse gaw, yu mu, ngu ai re ai. Yu mu ngu gaw, n mu ai hpe yu mu, n mai ngu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Yesu Hkristu hta gaw galai shai sai. Rai tim, yu mu ngu n nga ai sakse naw rai taw kun? N rai shi yang, dai ni jang myit yu ga. Hkye hkrang la ai nhtoi gaw dai ni du hkra re, dai ni re ai. Shani shagu re, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, mungkan a prat gaw galoi htum mat na re n chye. Dai majaw, hkye hkrang la ai chyeju myit mu myit hkut ai lam hpe anhte lu da ra. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, kaja wa Zake zawn Yesu hte hkrum sai kun? Kaja wa kasa Pawlu zawn hkrum sai kun? Dai shaloi, laklai ai lam, shi a wenyi rawng wa jang, shi a matsun maroi anhte kaw du wa na ra. Shi a matsun maroi ga ma, anhte hkan shatup lu na ra. Dai gaw hpa baw hku ta, Chyoi pra ai Wenyi hkum hkan shatup lu na ra. Dai Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw hkrung nga jang, hkrung ai lam a sakse tai na ra ai. Dai majaw, ngai gaw si ai ni a Karai Kasang n rai, a hkrung nga ai ni a Karai Kasang re. Haleluya! A hkrung nga ai ni a Karai Kasang re. Si nga ai ni a Karai Kasang n re. Dai majaw, hkrung nga ai ni a Karai Kasang re majaw, ya dai ni anhte a hkrung nga ai Wenyi hpe lu wa, dai sakse mu lu na ra ai. Ya dai ni ngai lama na sa lu na sa wa yang, ning nga sa wa yang, n di n da re dai kata gaw hpa baw rawng ai ngu hpe, nanhte yu ai hte yu mu, ngu hte chye. Yu mu, shi sa nang taw sai. Nang gaw ngai wa, nang gaw wa kani ming nna manu mana 42 da nna, manu mana ming na wa ni, ngan rai jang gaw, san san kaw na yu mu, shi gaw kani lu dang, shi kraw kata gaw hpa baw rawng taw ngu chye. Kata gaw hpa baw up hkang taw, a san sha mu lu ai. Dai sha re. Kata gaw Chyoi pra ai Wenyi hkrung rawng taw jang, a hkrung nga ai Madu rawng taw jang, hkrung ai lam a sakse mu lu na re. Amen. Hkrung ai lam hpe anhte mu lu na re. Hkrung ai lam hpe yu mu, moi na hte n bung sai. Lama ma, mana wa sam e, di nga re gaw, mauhpa, hpaya yu yu mat ai nga mung katut sha yu ga sai. Lawt wa ai shani kaw na Karai Kasang hpe chyu shakawn ai, Karai Kasang hpe chyu shakawn ai, grai tsun katut lai wa sai. Grai tsun katut lai wa sai, mana zawn zawn nga. Jahpawt jau jau shakawn, shakawn, Karai Kasang hpe shakawn, Karai Kasang hpe nawku shakawn, shakawn hkrai shakawn, shakawn n ma mat wa. Dai gaw nye kraw kata hta, dai Chyoi pra Wenyi hkrung wa lam re hka gaw, mauhpa tai wa ai. Dai majaw, dai gaw yu mu ngu ai lam re. Dai ni, dai majaw, dai ni du sa anhte, Yesu a hpang hkan ai gaw, dai wunawng wuwa kaw na, yubak mara lu ai ngu na, Yesu pyi hkap la lu ai hpe, dai wunawng wuwa n lu hkap la ai ahpoi gaw, wunawng gaw anhte naw lawm nga kun? Ngu hpe anhte myit yu ga. Zake uhpung gaw anhte lawm nga kun? Ngu hpe myit yu nna, ya dai ni myit yu mat wa ga. Yu mu ngu ai sakse gaw i nga kun? Ngu hpe myit yu nna, grai kalang mi anhte hti nna hpung tim ga. Ndai mi na sha, 2 Korinhtu laika daw kaba 5:17 hpe hti nna hpung tim, ngai hkawng masum. Marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw nnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hkra hpe jahtoi ya nga u ga. Ya matut na, ndai mungga hpe matut ai hku na, group song hku na, ya ten hta sakse hkam na mat wa na re ai. Ndai mungga hpe jawm myit yu rai na, mahkawn hpe mung, ndai mungga hte maren sha re, jawm myit yu rai na, anhte yawng sha jawm gaw hkap la ga.